Ompung na burju. Ndang adong be panelepon ompung. Ndang ro be hape ompungku ate tu Porsea. Ompung. Nunga hutanda ho do ompungku. Dipoda-podai ho do ompung. Diajar-ajari ho do ompung. Mauliate ma da ompungku da. Poda-poda be tu hami. Sehat ma hami da ompung. Sehat ma sude hami angka pinomparmu da ompung da. Sehat ma hami sudena. Botima. Sude ma. Tulang, nantulang gak, selamat jalan nantulang, nantulang gak datang lagi ke Porsea. Selamat tinggal untuk kami. Selamat jalan ma tu ompung, selamat tinggal ma hami tu angka pinomparmu ompung. Nantulang. Selamat tinggal sama untuk kami. Selamat jalan ya nantulang, selamat tinggal untuk kami. Selamat jalan ma ompung. Selamat jalan ma ompung. Tangiangku ma ompung. Asa ikhlas hami sude. Tangiang hami jolma na sehat ompung. Nunga tutu dison hita sude pomparan ni ompunta Ompu Mangarangi. Sian hami pomparan ni ompunta, ompunta Ompu Siampudan i. Tung pe ahu nuaeng dison inong na mandok hata inong na salaon on tutu. Toho do i, masiberengan do hita di tingki ngolu. Alai nunga be ditompa tutu hamu inong. Molo tung pe adong angka na hurang di sian hami angka ianakhonmu, salpu ma i inong. Alani ma di hami saluhutna pomparanmu, mangkorasi ma tondim tu hami saluhutna. Sian hami pomparan ni ompu i, Ompu Siampudan, Siampudan i. Selamat jalan ma di ho inong. Selamat tinggal ma di hami, mangkorasi ma tondim di hami saluhutna. Songon i ma sian hami. Tong manut pe i asa bahwa marjambar huruf api, dohononku do hata tu inongta. Jadi, laos songon i ma di ho inong. Ahu pe ndang so dohononku hata tu ho. 2 taon ahu di jolom marsikola. Ndang mungkin inong, ndang adong angka na sala pangalangkangku, pamerengku, pangalangkangku, manggomgom ma tondim tu hami saluhutna ianakhonmu. Lumobi sai anggiat ma tutu ditangihon Tuhan angka pangidoannami, asa jolma siganjang umur hami dohot songon ho, Ibu Nin, angka ianakhonmu, pomparan ni angka sude hami anakmu dohot angka boru. Jala jolma na gabe inong songon ho. Pos rohanami, tangihon ni Tuhan pangidoannami. Jadi sahali nai inong, dohononku ma hami mewakili sian anakmu na tinggal di huta. Selamat jalan ma di ho inongku na burju. Songon i ma hata sian ahu, tahe ma. Nian na dibege ho be on, alai hatindangkononku do, na burju do ho inong. Jala hubereng do songon dia, dung do hutanda marroha ahu songon dia burjum tu hami nang pomparan ni angka haham. Hami naung sian Sidimpuan mangebati ho di naung jumolo ho maninggalhon hami. Ala huboto hami tangkas na burju do ho inong. Tinggalhon ma sangap di hami so di angka pomparanmu. Maninggalhon dame ma ho di pomparanmu saluhutna, nang di pomparan ni angka haham. Horas ma ho inang udangku, horas ma hami saluhutna pomparanmu. Jala selamat tinggal ma di hami saluhutna. I ma jolo ra na boi tarpasahat hami sian ianakhonmu dohot haham na sian Sidimpuan, suang songon i nang sian Lumban Pinasa. Boti ma. Hita saluhutna. Los mauliate do dohononnami di hamu hulahulanami na mangalean tingki di hami, i ma di na pasahathon hata parsirangan tu nantulangnami. Jadi di nantulangnami, jumolo dialap Tuhanta. Molo tung pe nuaeng hami utusan ni bere na ro dope dison. Unang itiop ujungna itu. Ya, na birongna unang itiop. Na birongna unang itiop. Unang itiop na birongna. Ya. Molo tung pe hami na utusan ni bere dope na sahat di bagasan tingki on di ari marsogot, na ro dope nasida di na laho mandapothon bangke ni nantulangnami. Nantulang na burju, sude angka hata poda na uli na pinasahatmu tu hami di tingki di ngolum, anggiat ma boi huulahon hami tu angka ari na mangihut. Selamat jalan ma di ho nantulang, selamat tinggal ma di hami. Di hamu hulahulanami dohot paribannami saluhutna, marsogot pataruonta ma nantulang on tu inganan parsatongkinan i. Anggiat ma mardalan sude na saulaon di bagasan dame dohot las ni roha, tongtong di bagasan hasadaon hita sahat tu na paujungkon ulaonta di ari marsogot. Songon i ma jo hata sian ahu, pasahat ma tu anggingku. Ala mangolu dope tulangnami, tangiangnami tu Tuhanta, ndang penjek saur matua tulangnami. Jala hidup matinya manusia ada di tangan Tuhan. Sai saut ma sangkap do lomo ni roha ni Debata di ngolu dohot di partondion ni tulangnami. Dison hami nuaeng sian bere, sidohononnami di hamu saluhutna, hulahulanami, angka laenami. I ma hata ni Debata sian Epesus bindu 1 ayat 2 i didok: Asi ni roha ma di hita dohot dame na sian Tuhanta Jesus Kristus. Di ari marsogot na paborhatonta ma nantulang on. Asi ni roha ni Debata dohot dame na sian Debata dohot na sian Anakna Jesus Kristus ma na mian di hita tu ari na mangihut saluhutna hita pomparan ni nantulangnami on. Hata parsirangan tu nantulangnami on dohononnami ma sian hami bere. Hata ni Debata di Pilippi 1 ayat 21 i na mandok: Ai Kristus do hangoluan di ahu, jala laba nang hamatean. Nunga parjolo borhat nantulangnami on laho manopot Tuhanna tu surgo hasonangan i. Horas ma hami na tinggal, hami pe muse na mangihut do laho mandapothon Tuhan i. Amen. Songon i ma hata sian hami bere ni nantulangnami on. Sodo, anggingku Bapak Sialda. Jadi mauliate ma di Tuhanta, apalagi umpasa on dilehon Debata do di hita hahipason, tumumbu boi hita marpungu di na parubaru bangke ni nantulang on. Songon i ma nang di hamuna hulahulanami, laenami, inang bao, tulang dohot angka paribannami. Apala na tumbu hita parubaru bangke ni nantulang on. Dohonon, asa anggiat asi ni roha ni Tuhan i na mandongani hita, margogoihon hita sahat tu na paborhathon nantulang on tu tano pardianan parsatongkinan i, margogo hita na mangadopi saluhutna angka ulaon Dipatiur Tuhanta ma di tondina, pingkiranta. Laos songon i ma dohonon do tu nantulang on, tutu nantulang na burju do. Huingot do wisuda hami di Tarutung do angkang on. Jala laos diboan nantulang on do hami tu bagas on, dison do hami diupa. Sada bukti haburjuon do dipatudu nantulang on marbere. Jala tangkas do i. Jadi alani i do lungun do roha di partinandingan ni nantulang on. Laos songon i di laengku nang inang bao, so tung manarita hamu atik pe terlambat hami ro. Sabotulna nantoari hukarak hami hian do ro tuson, alai alani angka ulaon dung sahat hami sangkutanta di jabu di Siborongborong. Adong tong pe angka ulaon na mendadak di angka urusan. Jadi ndang na jais rohanami. Alai tung i do huroha tingki ingkon rap hami sahat do angka parsidimpuan dison. Jadi laos songon i ma di nantulangku na burju, borhat ma ho, selamat tinggal ma di hami. Jala mangkorasi ma tondim tu saluhutna angka ianakkonmu. Botima. Inong, huhilala hami do burju ni rohami tu hami, sahat do huhilala hami, ndang sahat tu pahompum, Inong. Nang pe so boi langkangku ro mamereng ho di tingki marsahit, Inong. Alai nga malum be sude sahitmi, nga mulak be ho mangadopi Tuhanmi. Suang songon i ma hami saluhutna, hipas ma hami sudena dison. Selamat jalan ma di ho da, Inong. Selamat tinggal ma di hami. Ala dung simpul hita marhata siparpudi tu inongta on, hune do tutuponta di ulaonta di bagasan ni tingki on. Di hamu parmusik nami, baen hamu jo ende nami nomor 279. Pasahat ma sudena na niholsohonmi. On haposanmu Jahowa Debata. Disi ma dapotonmu sinangkap ni roha. Ai ndang adong gunana na pe holsoan ho, tangiang do dalanna asa taruli ho. Rap mandok ma hita di tangiang hatoban na nibonohon ni Tuhanta tu hita. Alai. Alai Amanami na di langit, sai marbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai sahat ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan saonari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang ma hami tiur tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus ma na mandongani hita on saluhutna. Amen. Horas hamuna bona ni na mananda. Tarik terus, tarik terus. Ya. Tarik, tarik. Alaman ate. Simanjujak na mandok tu jolo. Baru torang ma naung mambuat kakinon tu alaman. Jadi asa tabuat maralaman, hupangido hami tu pande nami asa baen hamu na hombar tusi. Sipaidua sahat tu siampudan. Pahompu di jolo ma pahompu. Di jolo ma pahompu. Nini nono di jolo. Suang songon i ma boru nami. Molo boru nami boi ma di pudi ate. Di pudi. Nah. Ulaonta. Marende ma hita. Aung paguna ke tolu rasia. Ibana i parguruhonon. Rohami pahoho. Mauliate ma ale Tuhan, hupasahat rohanami tu Ho di saluhut denggan ni basam na hujalo hami di hahipason, hangoluan nang partingkian, tongon di manogot ni ari on, i ma di ulaon saur matua ni inanami, inang Ompu Murni boru Simanjuntak. Tu Ho ma hupasahat hami ale Tuhan ulaon on, asa Ho ma na jongjongi dohot na maniroi, jala boi mardalan dohot denggan hombar tu ruhut-ruhut ni haporseaonnami. Martangiang hami tu Ho Tuhan mangelek asa lehononmu tiur ni ari, asa boi tongtong ulaon on mardalan tu Tuhan sahat ro di pangujungi annon. Di na laho taruhononnami inanami on tu inganan parsatongkinan i. Alani i Ho ma ale Tuhan Debata na maniroi saluhut angka roha ni amanami, inanami na mangulahon, asa anggiat dao angka ulaon hasipelebegu. Sahat di Ho ma hami saluhutna di bagasan Kristus Jesus. Martangiang hami tu Ho Tuhan. Amen. Hupasahat hami tu hasuhuton. Inanta soripada na liat na lolo. Di hamuna amanami, inanami, di bagasan tingki on, i ma naung huboan hami inanami di na marantaran na bidang marjolo jabu, i ma ulaon parsaurmatuaon ni dainang natuatuanami naung parjolo manopot Tuhanna, i ma Ompu Murni boru Simanjuntak. Alani do amang inang, hontan hami hamu di na laho mangulahon adat di parsarobatuaon ni natuatua nami, i ma Ompu Murni boru on. Amang inang, di bagasan partingkian on, molo tung adong annon pangalangka nami, pangkataion nami di na laho mangodopi hamuna saluhutna, dongan tubu nami, boru nami, aleale nami, tarlumobi ma di saluhutna hamu hulahula nami dohot tulang nami. Di bagasan tingki on, parjolo hami minta maaf, nangetnanget ma hamu amang inang annon laho manuturi hami. Na marudut muse amang inang, molo tung dibereng hamu di bagasan partingkian on, hupamamasa hami maungmaung ni na mora, na tonjol di tano, na sungkot di langit. Amang inang raja nami, inang soripada, molo pe tung hupatupa hami on, ndang na mangalindanghon na gok hami, ndang na patuduhon ala ni hasangapon nami. Alai Mulai hami mandokkon, molo tung hupatupa hami siriburon di bagasan tingki on, pagogo tangiang nami di amang inang, mangido tu Tuhanta, jala laos dohot hamu manangiangkon hami bona ni hasuhuton, anggiat tibu tarapul jala dipasahat Debata angka pasupasuna i, tamba naung jinalo ni saluhutna pomparan ni natuatua on. Songon i ma na boi hupasahat hami, sahali nai hupasahat hami ma mauliate ni roha nami di hita saluhutna, mauliate godang ma. Tauduti ma acara nomor 3. Pasahat ulos parpudi manang ulos saput, dison didok ma i tutup batang. Hupasahat hami ma partingkian on tu hulahula nami Simanjuntak na sian Purba Sinomba. Nami di haroro nami, apala tongon di bagasan ni tingki on, hombar tu bongkot hujujunguna na laho pasahat ulos saput manang tung pe gabe tutup batang songon na masa di luat on. Andorang so hupasahat hami, denggan do hami laho marancana. Jadi songon i ma di hita na hot. Boha hamu, pungkul hita asa tapangido tu parmusik hita. Parjolo ma hita marende sian buku 449, sasaluhut tu silang ni. Mual na mamausi i ma inumonku. Silang ni Tuhanki i ma pujionku. Paima sogot sahat ahu i endehononku. Martangiang ma hita. Gok hasangapon, pujipujian, ale Tuhan, dipasahat roha nami, apala tongon di bagasan tingki on. Dipangkilalahon roha nami do Tuhan, asi dohot holong ni roham Tuhan. Na mangiring manogunogu hami Tuhan, borhat hami sian luat nami Purba Sinomba. Laho manjumpangkon ianakhon nami Panjaitan na adong di luat on. Marhite naung jumolo nialapmu sada ina hinaholongan ni roha nami. Marhite i do Tuhan marparsaoran hami Tuhan laho mangula hombar tu angka paradaton ni hami habatahon nami. Dison do hami Tuhan hulahulana Simanjuntak na sian Purba Sinamot, na laho pasahathon ulos saput, ulos parpudi tu ibotonami apala tongon di bagasan ni tingki on. Jongjong ma ulaon on Tuhan asa dame na sumurung na sian Ho marmian di tongatonganami luhut di na mamungka ulaon apala tongon di bagasan ni manogot ni ari on. Jala tongtong di bagasan torang ni roha bona ni hasuhuton, tarlumobi laenami na tininggalhon ni ibotonami on, asa di bagasan tiur ni roha ibana laho padopado bangke ni laenami, bangke ni ibotonami naung jumolo nialapmon. Antong di bagasan ni tingki on Tuhan di na pasahat ulos hami, Ho ma Tuhan na pasahathon pasupasum marhitean Tuhan, na hite ulaon apala tongon di bagasan ni tingki on ulos parpudi tu ibotonami asa anggiat marpangkorhon tu angka na naeng ro. Na pos do rohanami Tuhan di angka leleng pangidoannami apala tongon di bagasan ni tingki on. Pola di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus hami martangiang tu Ho. Marsangap ma Ho tingki on na hot ro di saleleng ni lelengna. Haleluya. Amin. Huboto hami dung marujung ngolu on namborunami on, marhahipason do hami borhat sian bagasnami mandapothon hamu raja ni amangborunami, suang songon i ma di amangboru angka laenami. I ma di bagasan tingki on naung bostang di tonga ni alaman on, i ma namborunami on. Ro do hami tulangmuna, laemu angka baomu na tulangmuna, mandapothon hamu di gokhon dohot joujoumu, i ma di ulaon na naeng pasinaronmu di namboru on di bagasan tingki on. Sialani i di angka laengku dohot ibotongku, huboan hami do songon ulos parpudi na laho manaputi manang tutup batang dalan songon di adatta habatahon i. On ma ulos parpudi sipasahatonnami tu namborunami on. Alani asa tongtong di ulos saput na pinasahatnami on, asa anggiat gabe manaputi na uli, manaputi na denggan i di hamu sude pinompar ni namborunami on. Suang songon i ma di ho namborungku, sonang ma ho di adopan ni Tuhan i, sai anggiat ma diantan Tuhan ho di lambungna gabe panean partohap di rajaon na parari ni Tuhan i di ho namborunami. Nunga nidok hami angka paramanmu, edam angka na inongmu, mamboan ulos parpudi tu ho namboru, anggiat ma gabe manaputi na uli, manaputi na denggan on di sude angka pinomparmu on tu joloan ni ari on, dung hataruhon hami on tu pardalanan parsatongkinan i. Suang songon i ma di ho namboru, tung songon on pe parpeak ni ulos na parpudi sipasahatonnami hami hulahulam, tongtong ma dipasupasu Tuhan di sude angka pinomparmu on, asa anggiat tu joloan on di pinomparmu on dapot angka na uli, dapot pasupasu jaloon ni sude pinomparmu on. Asa anggiat ma inang na ulos on, asa songon natuatua ma dohononnami, asa sahat ma na uli, sahat na denggan di sude angka pinomparmu on, asa anggiat parhorasan panggabean on tu joloan ni ari on di ujung ni ngolum di angka parpudian on. Totap asa ma sahat-sahat ni solu ma sahat tu panahatan. Nga nidok hami laho pasahathon ulos parpudi tu ho namboru, sahat ma panggabean, saur ma nang tu parhorasan. Songon i ma di hamu angka namborunami na boi tarpatupa hami bagasan tingki on. Mauliate ma tarup tu Amanta Pardenggan Basa i, songon i ma. Hasuhuton tarlumobi ma di saluhutna pomparan ni natuatua on. Alani i amang inang, holan hata mauliate do na boi hupasahat hami di partingkian on tu hamuna. Alani molo dung sae ulaon sian on amang inang, mangulon ma jo hamuna, adong dope annon acara na marudut tu hamuna hulahulanami Simanjuntak na sian Purba Sinomba. Sidok boti hami tulang. Ni ibotonami on, balga ninna tiang ni ruma, umbalga ma tiang ni sopo. Nunga gabe ibotonami naung jumolo matua on, gumabean ma hamu na umposo. Ima tutu tulang. Sahat solu, sahat panahatan, nunga pasahat hami ulos saput ni borunami apala tongon di bagasan ni tingki on. Rap manggomgom ma hita di panggabean dohot di parhorasan. Ima tutu. Jadi laos songon i ma di hamu parmusiknami asa hubuhi. Horas, horas. Pasahat ulos sampe tua tulangnami Simanjuntak na sian Naga Saribu. partingkian on pasahat hami tu hamuna tulang. Rohanami tu hamu angka ianakhonnami, ala tung ture jala titir hamu hubereng hami, marlas ni roha jala marsada ni roha, laho mamboan inanta on maralaman di alaman na tipak. Pasahathon tudu-tudu ni paradaton tu angka raja ni dongan sahuta, tu raja ni dongan tubu, lumobi tu raja ni hulahula nang raja ni boru pe. Hombar tu paradaton na masa di hutanta on tongtong do ihuthononnami. Ndang pola masa nian songon on di hutanta di Pohan Jae. Jala tongtong do asa gok las ni rohanta di ulaon adat sadari on, na masisungkunan do hita na marhulahula boru. Songon i ma nang haroronami. Alai rap matua na parjolo do raja ni parguruan. Inna rohangku nunga dipatupa hahadulinami nangkiningan na sian Purba Sinomba. Adat molo masa songon on di hutanta, acara di jabu do. Alai balik pe songon i, gabe di tonga ni alaman on, aturan acara di jabu tapatupa. Panggabean parhorasan i ma pinasuna di hita saluhutna. Ima tutu. Jadi nuaeng pe tong ma songon i hami annon dung simpul hami martangi marende, martangiang, laos pasahathon ulos sampe tua ma hami tulangmu, ate. Naung jumolo berenami. Alai nang pe songon i, ndang tarkurangi on di rohanami. Ala tung tangkas do di bagasan tingki on hubereng hami dohot amangborunami dison. Sidohononku tu hamu angka berenami saluhut, tubu ni namborunami on, sada ma rohamu. Sada dolok tu toruan ma hamu mangula angka na ringkot tu partuaon ni namboru on. Molo hupikir-pikiri hami sandiri, molo pinompar ni namboru on, nga di ginjang ni 100 ra molo hami mandok. Jala umurna nga jelas di ginjang ni 80 taon. Ala tangkas do huboto hami saluhut jala dipairi rohanami parngoluon ni amangboru dohot namborunami on. Jadi asi ma roha ni Tuhan. Tu joloan ni ari on lam tu panggalna ma antong songon buar-buar di hamu saluhutna nasa pinomparna, di anakna nang di boruna. Asa tinallik bulung situlan, riang-riang tinapu-tapu, asi ma antong roha ni Tuhan. Saluhutna ma hita lumobi hamu dipasu-pasu. Ima tutu. Songon i ma amangboru. Nunga ganjang umurmu. Nga robi ho mar-80 taon. Pasu-pasu ni Tuhan do saluhutna i di tonga-tonga ni ngolum. Pangidohon ma tu Amanta na martua Debata di partuaon ni namboru on sadari on, tangiangkon tu Tuhan i, asa torop maribur saluhut tubu ni anakmu, tubu ni borum, nang angka pahompum, asa boi tangkas parrohahononmu, parateatehononmu jala bilanganmu saluhut pasu-pasu ni Tuhan i naung jinalo dohot na hiniri pe jaloonmu, paida-idaonmu di ngolum on. Asa unang lupa amangborungku martangiang. Asa tongtong andor halumpang togu-togu ni lombu, andor rantiti togu-togu ni horbo, nang nangkon tong saur matua, dipaihut-ihut anak dohot boru, tortoran ni nini dohot nono, nang di angka pomparan saluhutna sian anakmu nang dohot sian borumu tu ginjangan ni ari. Asi ma tong roha ni Tuhan, nunga tangkas hubereng hami, nunga tung mamontar be simanjujungmu, limut-limuton tanggurungmu, jala nunga martukot tongtong tu dolok dohot tu toruan, pataridahon balga ni holong ni roha ni Tuhan mangalean pasu-pasuna di ho. Asa nuaeng pe amangboru, di sude pomparanmon, asa Tindang iba di tampahan manatap tu uluan. Tangiangkon antong tu joloan ni ari on. Jumpang na jinalahan di sude pomparanmu tarida nang na niluluan. Emma tutu. Jadi mauliate ma, tarsongon i pe hata sian hami do jumolo mambuka, ditambai lae pe annon ate amangboru da. Jadi baen ma tulang, marende ma hita parjolo. Kita nomor 227. Gok di hona ma diringku ro di nasa langkatki. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophopmi. Asa i huhalungunhon hot ma ahu di lambungmi. Martangiang hita. Pujipujian mardongan hasangapon ma disombahon roha ni hami na pungu ale Tuhan di tongatonga ni alaman on tu adopanmu na badia i. Ala tangkas hubereng hami huasom naung jumolo ro inanami on tumopot Ho ale Jahowa. Marhite sian i ma tama ma hami mardos ni roha. Lumobi angka ianakhonnami on patupahon adat na gok, manggarar adat tu raja ni dongan sahuta dohot tu sude sisolhot nang angka boru, lumobi nang tu hulahula. Las ni rohanami do i ale Tuhan. Jala pos rohanami na tumpahanmu do sinangkapan ni rohanami di paradatonnami na so maralo tu lomo ni roham. Hupasahat tu tanganmu saluhut daging dohot tondinami sadari on ale Tuhan. Asa pungka ulaon on di bagasan holong ni roham, jala simpul tongtong di bagasan dame dohot las ni roha na sian Ho. Ala ni panuturion ni Tondim Tondi Parbadia. Lean ma di hami gogo Tuhan lumobi nang di bona ni hasuhuton. Asa di bagasan lambok ni pandohan nasida sadari on mangadopi saluhut situan na torop. Asa melayani di bagasan dame dohot holong ni roham, gabe hataridaan dohot panjaloan ni pasupasu ulaon on, na gabe sipartuaon ni sude pomparan ni namborunami on. Dibereng Ho do ale Tuhan saluhut angka ianakhon ni namborunami on, Ho ma na mamasumasu manangan-nangan daging dohot tondi, patulushon sinangkap ni rohana di angka na di parsikolaan dohot na di ulaonna. Asa pargogoi lehon hapistaran jala urupi, tambai angka pangkat, asa di bagasan dame na sian Ho dohot holong ni roham, saluhutna angka ianakhonnami on manggulmit jala humosa di ngolu on, gabe taruli pasupasu pardagingon nang partondion pe. Di paradatannami pe Tuhan sadari on tumpahi ma, asa di bagasan las ni roha dohot gok di bagasan dame na sumurung. On pe ale Jahowa Debata Amanami, na hurang godang pangidoannami tu adopanmu, alai i ma na hupajojor hami di tingki on tu tanganmu, jalo ma i, jala oloi huhut tambai di hami las ni roha nang pasupasu. Asa di bagasan holong ni roham hami ale Tuhan mandok mauliate tu Ho, huhut mangulahon ulaonnami di bagasan sadari on. Antong Tuhan, jalo ma tangiang pamujionnami, marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, marsangap Ho, taruli hami di pasupasu pardagingon nang partondion dohot las ni roha. Amen. Nuaeng pe pinasahat ma tu hamu. Na pinarhasangapan, loloan na saur matua. Di hamu bona ni hasuhuton, tarlumobi ma di ho laengku Ompu Murni Doli. Dison nuaeng ro do hami tulangmu Simanjuntak sian Nagasaribu, laho pasahathon ulos sapetua tu ho lae. I ma marhite marsiala di partuaon ni ibotonami Ompu Murni Boru on. Pintapintanami do tu Amanta na martua Debata. Elekeleknami do tu Amanta na martua Debata anggiat di hapudian ni ibotonami on dapot di ho lae. Didok natuatua, andor halumpang patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu lombu. Nangnang ma antong ho saur matua pairingiring pahompu, sahat ma ho tu na marnini, tangkas dohot tu na marnono. Emma tutu. Laos songon i ma nang di hamu saluhutna pomparan ni laenami dohot ibotonami on. Pos rohanami tu hamuna, huida hami parjongjongmuna, las do rohanami. Pangidoannami tu hamuna, dos rohamuna. Sada hamu songon daion aek, unang mardua songon daion tuak. Marsiaminaminan hamu songon lampak ni gaol, marsitungkultungkulan hamu songon suhat ni robean. Asa dapot di hamu didok natuatua, bertuak batu ni ruma, bertuak batu ni sopo. Nunga gabe on ibotonami Ompu Murni Boru on, tu gabena ma antong hamu pomparanna angka na umposo. Laos songon i ma antong nang di hamu na marhahamaranggi. Dohononnami ma didok natuatua, asa tompu ni sibaganding di atas na pangiringan. Horas hamu antong na marhahamaranggi, tondimu tongtong masipairingiringan. Emma tutu, raja. Asa nuaeng pe lae Ompu Murni doli. Manang na songon dia pe, bolak dohot ganjang ni ulos on, unang ma manarita tondim. Tung manarita badanmu, ianggo tondim sitongka ma manarita. Asa dapot ma di hamu sampe na uli, sampe na denggan, sampe matua i di ho lae nang di saluhutna pomparanmon. Nuaeng pe sahat nuaeng hupasahat hami ulos sapetua on, asa sahat ma solu, sahat tu panahatan, sahat huampehon hami lae tu ulos sapetua on, tangkas ma hita antong jumalo panggabean, tangkas do jumalo parhorasan. Sahat. Di rade ni rohamu, ro do hamu mangoloi rajanami. Secara parluat tu saluat do hita rajanami, ima pohan jae. Nangkin pola disoarahon raja i, alai na pos do roha. Ia disi langit jinujung, disi do tano nidege. Na pos do tu unang mampangkurangi ala so heata ulaon songon on di luatta. Pos rohanami marhite tangiang do eleknami ingkon sahat i sude. Laos dipaihut raja i muse, dipaihut raja i pasahathon ulos sapetua. Goarna ma nian daina sijaloonnami marhite hata ni raja i, sahat ma tua, sahat ma uli. Tarlumobi ma tu pomparan ni natuatua on, ibotomuna on. Songon i ma hata pandohan sian hami rajanami, anggiat ma marhite hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna tu hami, tarlumobi di pomparan ni inongnami on. Abing ma i di abinganna, tuak ma i di abarana, jujung di simanjujung. Tu joloan ni ari on di pudian ni natuatuanami on. Asa naung 17 ma tu joloan 18, sude hata pardenggan, hata parhorasan naung pinasahatmuna tu hami, tangkas huampu hami ma i martonga ni jabu. Sahat solu, sahat tu bontean. Nunga sahat taulahon pasahat ulos sapetua, sahat ma hita tu gabena, sahat ma tu horasna. Songon i ma. Gabe ma jala horas. Mauliate ma. Jadi tatutup ma punguanta. Manjaha jujur ngolu. Raja Inang Soripada di loloan na torop. Marsomba jarijari sampulu hami, pa-11 simanjujung. Naeng jahaonnami ma patorangonnami saotik taringot tu jujur ngolu ni dainang on. Na naung jumolo marujung ngolu on, ima na tapadokpadok di tonga ni bagasan on. Songon on ma tarambona. Na parjolo Ompu Parsong, anakna tolu. Si nomor sada ma i Ompu Duaksa, ima apala ompungnami. Si nomor dua Ompu Guru Sotagamon. Si nomor tolu Ompu Raja Pagonda. anak ni Raja Ompu Duaksa, i ma Ompu Tua Raja, ompunami na mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak sian Lumban Rihit Sipahutar. Anakna opat baoa, i ma si nomor sada Ompu Lambat, si nomor dua Ompu Poreng, si nomor tolu Ompu Jumalo, si nomor opat Ompu Kepala Kampung Panail. Si nomor sada ma na gabe ompung ni damang on, ompungnami, i ma Ompu Lambat, na mangalap boru ni raja i, boru Pasaribu, jala sada do anakna, i ma Ompu Mangara. Ia ompunami Ompu Mangara mangalap boru ni raja i, boru Pasaribu, anakna lima, boruna dua. I ma si nomor sada, siangkangan, Ompu Mangasa, mangalap boru ni raja i, boru Simatupang sian Sarulla. Si nomor dua, manang anak paduahon, Ompu Sipaniaran, mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak sian Purba Sinomba. Ia anak sipaitolu, i ma Ompu Minur, on ma na gabe ompunami na marhuta di Purba Sinomba. Ia anak sipaopathon, Ompu Tonggol, mangalap boru ni raja i, boru Simorangkir, marhuta di Sarulla. Ia anak sipailima, Ompu Sander, mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak, marhuta di Purba Sinomba. Boru ni ompunami Ompu Mangara i ma Ompu Pamuhar, na marhamulian tu marga Simanjuntak di Huta Bulu. Na paduahon Ompu Sipangondian, na marhamulian tu marga Sihotang di Purba Sinomba. Ompu Minur, i ma ompungnami na mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak. Anakna lima baoa, dua boru. I ma, siangkangan ma i Ompu Masri, na mangalap boru ni raja i, boru Pasaribu sian Huta Pongki, dohot boru Simanjuntak sian Lumban Lobu. Si nomor dua ma i Ompu Pangihutan, na mangalap boru ni raja i, boru Simatupang sian Lumban Pinasa. Si nomor tolu ma i Ompu ni si Ojak, na mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak sian Huta Bulu. Si nomor opat ma i Ompu Hessa, na mangalap boru ni raja i, boru Sihombing, boru Simatupang dohot boru Lubis, marhuta di Purbatua Sidimpuan. Si nomor lima ma i manang siampudan Ompu Murni, na mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak sian Purba Sinomba, i ma dainang on na paadopadop on. Iboto ni ompungnami na dua i, i ma sada Ompu Pangitan, marhamulian tu marga Simanjuntak di Purba Sinomba. Dua, Ompu Ritsa, marhamulian tu marga Simanjuntak di Purba Sinomba. Amang raja, inanta nang soripada. Ia dainang na tapaadopadop on, Ompu Murni boru on, marhasohotan ma dohot damang on, Ompu Murni doli, tanggal 6 April 1959. Jala hami ianakhonna lima baoa, dua boru. I ma anak siangkangan, Ompu Maju, na mangalap boru ni raja i, boru Tampubolon, sian Sipintupintu. Anakna dua baoa, opat boru. Alai nunga jumolo dialap Tuhanta dahahang i di tingki angka naung salpu. Gabe do on amang, maranak marboru jala marpahompu sian anak dohot sian boru. Ia anakna si nomor dua, Ama Julia, na mangalap boru ni raja i, boru Sidabutar sian Tuktuk, Samosir. Anakna dua, boruna sada. Ia hahanami on, Ama Julia on nunga jumolo marujung ngoluna. Huhut amang inang na liat na lolo, mangido hami asa buat hamu ma di bagasan tangiangmuna. Anggiat tung keluarga ni hahang on tibu dapotan angka sirongkap ni tondina. Ia anak si nomor opat, si nomor tolu, Ompu Manela, mangalap boru ni raja i boru Siregar dohot boru Manalu. Anakna dua, boruna sada. Nunga gabe on amang marpahompu sian anak dohot sian boru. Anakna si paopat, i ma Ama Widia, na mangalap boru ni raja i boru Simanjuntak sian Hutabulu. Tongtong ma amang dohot inang soripada asa boan hamu di tangiangmuna da angginami on. Ia anakna si pailima manang siampudan i ma Ama Rani, na mangalap boru ni raja i boru Simanungkalit sian Parpangeran. Anakna tolu baoa, boruna sada. Ia ibotonami na dua i, i ma si nomor sada, Ompu Bopas, na marhamulian tu marga Simangunsong sian huta Siompuompu. Marhuta ma nasida di Porsea, anakna tolu, boruna dua, jala nunga gabe on amang maranak marboru jala marpahompu sian anak dohot sian boru. Ia boru ni damang on si nomor dua, Ompu Pane, na marhamulian tu marga Simbolon sian Samosir, marhuta di Sungai Loba. Anakna sia baoa, boruna sada. Jadi torop ni pinompar ni dainang on, ompu boru ni na tapadopadop di tingki on, i ma anak lima baoa, lima parumaen, pungu 10 halak, boru dua, hela dua, pungu opat halak, pahompu 49 halak, nini 21 halak, nono 19 halak, pungu ma sude pinompar ni dainang on 103 halak. Tubu ma dainang on di ari Jumat tanggal 28 Maret 1941 di Purba Sinomba. Marujung ngolu ma dainang on ari Minggu tanggal 16 Maret 2025. Jadi marumur ma manang tutup usia ma dainang on di umur 84 taon. Amang raja, inang soripada, pangidoannami, molo adong pangulaon ni dainang on na hurang lobi uju di ngoluna, asa boan hamu di tangiangmuna, anggiat disesa Tuhanta. Amang raja, inang soripada na liat na lolo, songon i ma jujur ngolu ni dainang on, dalannami mangido pasupasu di tangiang sian hamuna, asa ditambai Tuhanta di hami pinompar ni dainang on dohot angka pasupasuna. Tima, horas.